Nikwithirite kwina micemanio ya kisiasa iria ithirite ikibwithua ni asiasa. Yurua muno juri jwa amemba ba kiama kia UDA juria jwabwithikite nteere cia Nairobi muthenya yoro, baria bakuromba iti mwanya ndene ya nthiguru ya Kenya. Bo ni bonanitie aka nindi Rais William Ruto akwenda ucokaniria kiama kiawe kia UDA. Uri nakio kiama kia ODM bauite ni bakawarania na thirikari kenda utiira kinya bo ni bakwithira bakumana na thirikari ya William Ruto kenda bethira bakiona twanya twa utongeria. Nakuo kaunti-ini ya Meru ni kwithirite kwina nkuchanio na gucokaniria miario ya kisiasa, aria uria wari minista wa urimi Kenya Mithika Linturi ethirite akioneka kwela mibui minista wa rui ndene ya Kenya Eric Mugaa na kinya utumiria Meru ti Tharaka. Ya yonthe tukethira twiyoleria kiri mubango jwa rwa siasa, aria tukethira twina mwerekeria kiri obisi ya munini wa rais Gideon Kimathi. Indi mbere ya ndeto tukuthuranite kiri nteto cia weru themwe. Jaria tukuthuranira kiri nteto cia weru, uretaini mutu jwa Lea Premium Fortified Sifted Maize Meal na Lea Premium All Purpose Fortified Wheat Flour kuma kiri kambuni ya New Palea Millers. Lea Premium, nurturing the world. Arimi ba miraa kuuma Embe kuri thirikari ya kaunti ukulukira minista wa urimi babwithie mpwi kulikithia watho bwa miraa. Akari nteere cia Kiguru wondini ya Kanuni Embe South kubwithia maandamano bakimeneria MCA wao bakiuga nakureana na murandi jwa rui. DIG Gilbert Masengeli ukinya nteere cia Embe North kururia kambi ya borisi kenda kwairithia ukaria. Kinya nteere cia Embe North kururia kambi ya borisi kenda kwairithia ukaria. Kiri arwe siasa, turoreria mirengo ya kisiasa iria yambiriritie kubwithua mbere ya kithurano kia 2027. Akwateni kiri nteto cia baruthemo, munete wa mathithio ni Maureen Kiremi, nani Mutembei Edward. Arimi na biashara ba miraa kuuma nteere cia Embe ni bauritie thirikari ya kaunti ya Meru kulukira minista wa urimi nende kwithira bakilikithia watho bwa miraa buria bwakulukirue ni ngavana Meru Mutuma Ntwethingia kenda kuguna akari na arimi ba kimera kia miraa. Bugwite bu bwatethia anene kwithira nende bukirie kimera kii kiria kithirite kirumirwe ni mathina muno ya wachia thoko. Bari atongeria ba miraa narua bariuga batina jamaingi, indi ni kwira ngavana Isaac Mutuma ibwega niuntu bwa gukurukia watho bwegie miraa, indi nauga ugie minista wa urimi aukokie maguru athithie kamiti ya kurikithia watho buu nikenda arimi na biashara batetheka. Wakwa rua riga nkwenda ucokeria thirikari ya county government nkatho iria itongeretue i Mheshimiwa Mutuma, e ngavana wa Meru County, nontu bwa kwona ibwa babwithirie Meru sheria County, nontu bwa kwona ibwa babwithirie Meru sheria ekumba kungaindi uuri na wendia bwa miraa. Kimwira we na thirikari yake yonthe, asanti sana kwa niaba ya arimi, nontu bonthe bationaga anya kwa umwira ibwea. Na nkimwira nontu bwa untu bwa atubwithirie sheria rindi na harakishe waziri oke urori in charge ya mantu ya bwithia kamiti ira ibati kubwithua, kenda kamiti ira nie itaara implementation team, sheria yanjiria kurita ngui na mituki uria gukumbikana. Ndaromba gukiumbikana kuma ruari for the next 7 days, ikethira sheria iu beu kamiti ikubwithua, na twausiswa ya arimi twamenya nimbi ikwendelea, kenda tucwa team ya kuimplement, nontu antu still bena thina na sheria ethira ni ibwithirwe ibati kubatethia na mituki uria gukumbikana. Nio ni bwithwe kwa haraka, na ndaromba sana inya batu twikirwe kuo bara tukumenya mantu a miraa, tutikio utunga mumang'ua twa ngiri. Bangi beya kurita ngui iriku? Na baria batikumenya thina cia miraa, banjia ciethia baici thina cia miraa thaa ii. Thina cia miraa kwi nene, baria baici thina cia miraa na baria banjia kuthetera miraa ii. Na siasa nacio batikwenda miraene. Tukwenda kwira antu baria bakuromba iti bia siasa mwanya, iti mwanya mwanya, kuma MCA mwanka witie ngavana. Mbere buru tukwenda ubera mantu ja miraa buru, guti siasa irio, batu tuti siasene, nika tukubwithia mantu aya akatutethia na atutethia arimi betu. Ontu batu twi kiama kia githetaira miraa, twina miraa, na itu turi a biashara, kwou tukumenya nteto ici aya, ciintethia na itethie murimi uria wina ara. Uuge bungi nabu ibwegie kurugurwa kwa mianka ya Somalia. Ziko na insecurity sana na Al-Shabaab ndio wanatawala huko saa hii. Hata serikali ya Somali imeshindwa kuwadhibiti. Sasa wanatupeleka sisi wa Meru sehemu ambayo ni war zone, tuende kuuliwa huko. Ulisikia hata kiongozi mwingine aliongea jana wa Nyamita akisema, "Wacha tukufie huko." Mimi kama kiongozi nasema hatuendi kukufia huko. Tunasema kama Ruto ako na uwezo na ni ukweli ako nao wa kufungua mipaka, kwani hana mamlaka? Ama yeye si rais wa pale JKIA, mahali ambapo kuna usalama, miraa inapelekwa kwa njia nzuri? Mbona sisi tuachie viwanja vyetu vya ndege macartels, lakini Wameru waende kuuliwa kwa mpaka? Ndio maana nimesema kama kiongozi na kama mtetezi wa Wameru na hasa watu wa miraa, tumesema hiyo mipaka ndio wafungue, lakini sisi tunataka kupewa share ya kubeba miraa pale JKIA ama Isiolo Airport iko hapa, ndege yetu irukie hapa ikienda Somalia. Lakini hatutakubali Wameru wapelekwe kuuawa kwa mipaka na kupoteza mali yao kwa mipaka wa Al-Shabaab, lakini makateli wanalindwa na serikali pale JKIA. Dennis Mugendi, Weru TV, muciini o Maua, kaunti ya Meru. Akari ba Kiguru wondine ya Kanuni, Iembe South, ni bethirite bakibwithia maandamano kumeneria MCA wa Mwambi Chairman ni kira bakwithira bakiuga na kureana na murandi yo rui juria jureti ni minista wa rui Kenya, Engineer Eric Muga. Akari ba bwite MCA nethirite akibanga antu kenda bathukia murandi yu, baimwira narie rutere kenda bagunika na murandi yu nengi ya bata iria bakwithira ikinya ntere iu. Marion Karui aina nteto nkuruki. Nibo kwarethia nturene ya Kiguru, wadini ya Kanuni, gicio kia ubunge kia Igembe South, arakari ba nture iji bociumiritie na muthuro kwandamana, bakimeneria MCA wao Josephat Mugambi uria wijikene ya chairman. Nontu bwa kuaeta kotini kupinga muradi jwa rui jura bawikirwa ni waziri wa rui, Engineer Eric Muriithi Mugaa. Kenkuriara mno, ndaigua uuni thaa iru ruu tukwendi wikirwa, kwi we inya akwithira akienda kubinga naruo. Ndaigua yani mwana ndo twikira rui, yani ndi mheshimiwa wetu wengwa, uria twethite twendete kiuru bwea bwea, na ibau tithia tumwatilite, lakini iwe upingana mantu jau. Ai! Batutu tutini inya matangi, twerwa inya tangi ri nirio. Kana nwe mbwau yeu, turoka tweya kwambila cia rweru ki mbwau, no tutethukira bou. Ai, mantu jau batu jati utuwirue twi ekuru ba kiuru, ni inya antu bonthe ba kiuru. Ni ara bakathite Waziri Mugaa nontu bwa kubatatarira na kubekira rui ruria rumite ndene ya ura, bakiuga MCA wao Mugambi chairman uti murandi jwa rui abekira, na nikio bena maruru. Riria tukwona tui tunini twa kunyua, tukwona o twikira. Irio mukuru umwe aukira akauga uti untu ja buriku? Na akauga ageta kotini. Nontu antu ba kiuru bokundua mbi, na bibi utuma au ibwakundite rui kimeria njou. Na pepu ya inchi itha, muntu uu, inchi 3 muntu uu, akunda rui na inchi iana? 3. Aeta aru kwake mucii, rui ri, bwabwa muntu umwe akunda inchi 3 tutina rui. Itucokia nkatho nontu bwa CS Mugaa, nontu bwa ngugi bwaritite, na batwi turi antu ba Kioro location turiuga tuta. Tucoka tuga John Paul nwe boy. Lakini Mugambi no peo. Mugambi no e. Boya. Batwika tukwenda kwira CS Mugaa. Uro witwa Nkware ni atongeria babenja barabara cia kiu na bagekira rui kiune. Akaigua akiumia kinya nini. Na bulukie rui oya Nkware aturetere kiuru. Twakunda rui tukauga cinga. Cinga mbio. Na nontu bwa kinyamara kia rui kiria bethiritwe bekulukira kwa kaita, barua bakawata mbaru waziri Mugaa mwanka rui ruru rubakinyile. Akethira i kotini, mheshimiwa wetu John Paul otwibu yo utuku na muthenya, kinya watwikira wakiri inya twite kotini. Kwina blocks igwitwa Kiguru Water Project, iki blocks ii, na kwina blocks igwitwa Antu Ambui Water Project, inya bo ba beneficial kiri project ii, na Ugoti Marega Irrigation Scheme, iria ikabite tira, igakaba Ugoti na Marega sub-location. Kwa hivyo, itucoke nkatho tukwona rui ruru rwakinya na rora, rugaukiria antu baba na wetu. Nkiripotera Weru TV kuuma Embe, mbitawa Marion Karugi wa Naftali. Asiasa ni bambiritie kwoneka bakibanga na mirengo mwanya uria ithurano bibangi binene bia mwaka jwa 2027. Amwe na buu, mirengo ii ikioneka kubangwa na ingi kubanguka, umusiasa aroneka no ucielera muthutira rutere rurari. Raymond Mwenda nathuranirite makarika ya kiriaro e siasa. Ero Rais Ruto naatirimanire na arweri 12,353 ba iti mwanya mwanya kiri kithurano kia mwaka twitite. UDA! UDA! Mimi nimefurahi sana kwamba leo niko na msaidizi, principal assistant, ambaye anaelewa kazi yake. Si ndio? Mimi niwaulize, kama ilikuwa ule jamaa mwingine. Angekuwa na akili ya kuelewa mambo vile huyu jamaa anaelewa? UDA itite na mbere kuibangania, mpathu nacio noka ciitite na mbere kwoneka kiamene kia ODM. Akiaria mutongoria wa ODM Oburu Odinga kuri Jumatatu kiumia kii, kaita ka mubango jwa Nyota nteere cia Kisumu, augire bo batikwenda bika ikiri thirikari na kumwaa wira ni munini wa rais Kithure Kindiki batioya giti kiawe. We are not going to look for less. Lakini Deputy President, usifikirie ya kwamba tunataka kiti yako, tunataka kukufukuza. Please, you are our friend, but as we negotiate, we are going to negotiate what our people deserve. Akiaria ntuku ya Jumaine ki TV ya Citizen, Edwin Sifuna, uria mwandiki munene wa kiama kia ODM, naugire bo ya ODM bari kia Azimio, na acoka abakatha babatarirwe be atongoria baberu ba Azimio. So for me, I know that we are still members of that coalition, and to just congratulate the coalition because it has been a bit chill on that side, to congratulate the new office holders and wish them the very best, and they can count on the support of ODM party for as long as we remain members of the Azimio coalition. Yau yetite na mbere, kuri ntuku ya kiumia kithiru, mubangania wa kiama kia DCP niwe Mithika Linturi, akiaria e kanisene nteere cia Embe, naugire Tharaka iti Miru. Mutharaka ti Mumiru. Mutharaka ti mbi. Kwou Miru iti represented, na ni wacia umenyo bunene. Riria nkwona yontu PS itonga igoro, kana antu bangi bakiuga, "Mwana wetu, mwana wetu." Ni rwaria rutayukirue na uthu ni atongoria ba kaunti icio ijiri, ario ngavana wa kaunti ya Meru Mutuma M'Ethingia. Wale ambao wanataka kugawanya Meru, eti Meru si Tharaka, Tharaka si Meru. Ni ukweli, Tharaka si Meru, na wala Igembe si Tigania, Tigania si Imenti. Hiyo yote tunaelewa, lakini tunajua sisi ni mtu moja. We are behind and solidly behind your deputy president. Akiaria thokone ya Ntharene South Imenti, Gideon Kimathi, uria ni director of protocol obisine ya munini wa rais Kithure Kindiki, na amumenerie Mithika Linturi nontu bwa kuuga Kindiki ti Mumiru. Muntu ugwitwa Mheshimiwa Mithika Linturi, shetani ashindwe. Ararumanire igoro, auga ati Kindiki ti Mumiru, shetani ashindwe. Ndauga ndungame aja mburie Kindiki i Mumiru ka ti Mumiru? I Mumiru ka ti Mumiru? Tharaka Nithi Meru kana ti Meru? Edwin Kiongozi uria bathiatene na Gideon Kimathi na amurire Mithika Linturi kugwata nthoni. Nontu bwa kiu kia warenda utwendia uria atwenderia ari waziri, ari into bietu bia agriculture akwingwa i William Ruto, akara kwawe nja, iu nio thina iria ino na Kindiki. Ntuku ya igoro, akiruria murandi jwa rui ntere cia Kathwana, minista uria Eric Mugaa na aramutharikire Mithika Linturi nontu bwa kuuga Tharaka iti Miru na kumwita nkware. Tupe majina yote. Sisi tutahubiri amani na umoja, kwa sababu umoja ni nguvu, utengano ni nini? Waende wasiende. Atongoria baa bathiatene na minista Mugaa, baria o mubunge wa Mwekuru Susan Muindu na Patrick Munene, kinya bo batatielelwe nyuma kumutharikira Mithika Linturi. Uju ukuuga kuuga Mutharaka ti Mumiru, akuthi aojania makomo monthe, maragara, muu, mutu, ndaru cia mburi, maima ma ng'oi, monthe athia atukania, auga nio mburi ara kunenkanira. Twaigua mwana wetu akugia thina na ete kurutwa parliament. Tulienda sisi wote tukasimama na yeye. Tukamite na mwana wetu antu 36 tukiuga nugwe natukanirie mate narekerwe. Raymond Mwenda, Ngaro ya Siasa, Nteto cia Weru. MCA wa Kithii Mwenda Ithili augite operation iria ikubangwa kenda ucokia ndithia cia Meru kuuma kiri maitha ni batere nende kwithira ikibwithwa iria yabwithikire mwaka yo 2019, na riria kinya ariithi baarirwe mbeca cio, akiuga kinya anene ba ukaria ni babati kuthamwa na bangi ba Meru kuretwa. Ithili augite ni beterete kwona kwithira operation ii yaciara matunda, akira CS Murkomen atiire kinya nkamiriri iu kuuma miundene ya Meru ni ikuthamwa. Mutugi Kare na riboti ii. MCA wa Kithii Mwenda Ithili na nowe mutongeria wa baria akai kiri mbunge ya Meru naugite operations ya mantu jegie ukaria ni ambiritie mwankene jwa Isiolo, Samburu na Laikipia, na akiuga ni itagaria ririega waziri wa ukaria bwa ndene Kipchumba Murkomen ajukitie, indi akiuga arenda operation iji ikatera yathithikite mwankene jwa 2019, aria akuuga bari kumwona ni bamwire mendekithia jao jathatu. Bwa mbere, ng'ombe iria ciirwe ciithire igicokua. Bwa jairi, nja iria ciaringikire ciithire ikirwa ni thirikari. Yendekithia aria jathatu bethira bakiuga ukaria bwongerwe miankene na ndwanda gutigira gutikua kwa ndithia kairi. Request number one ni ya ucokia ng'ombe cietu through operation yeria ithitwe sometimes back, around 2019. Antu ba Meru bacokerua ng'ombe ciao na baariwa ng'ombe ciao. Request number two iria twendete i compensation ya antu betu. Request number three iria twarirakia i mantu nende ya kurwa miomba bo ng'ombe, yau mantu yau ya ukaria kuingia rwanda rura, antu baria uchuna bunduki, kana bwethira buti bachuna bunduki, buturira bunduki, antu betu baritikirwe nyo baria na bunduki ciao, twikarie twingwa. Na ndithire ariuga noka bategete bona kethira operations iji ikethira igiciara matunda. Murkomen ndaigirwe ku antu bakaringa nduru. Uti muntu uringaa nduru achune bunduki, aichuna bunduki aane, na aite atikua mbu. Lakini ukotwika bweta buyukie ng'ombe na ara bucokere ng'ombe cietu. Iu nio tugwirire, iu nio ikethira i nduru. Na muthiene ni MCA uria ukwenda thirikari itegera miunda ya Meru na aria barithagia ndithia ciao ndwanda, akiuga kwi bo bagutonya bakethira bakibengata nao, riu bakethira betonyithia nkamira ciao kurithia ku, akiendete garia rijuku uria Mumiru atige kwithira akithangika ithakene biao. Ethira wina inya operation ikuo, uti nkamira iburite ukinya mwanka yo Miru. Nkamira cionthe ni iria nao iria, nontu i conflict baretete. Nubete rutha rwa kwia kurithia ithaka bietu bia Miru nkamira cio. Kenda twithira, o antu bethire baina ko, mwanka yetu yo Miru twithire twina yo na turie batu Miru etu. Nkiripotera ndeto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutungi Kare. Akari ba nteere cia Muramba wondini ya Kenjai ni baumirite na matheta bakiuga ni bateandiritwe ni MCA wa wondi iu Ken Naibae. Akari baba barigwa kinya obisi ya wondi iu baticie na aretura na kinya mpara ni ubangaikia bunene. John Thiga naraniritie na akari ba. Musiasa ni umwe wa baria bakumereria mata giti kia MCA wondi ya Kianjai nwe David Mutigo uria wijikene mono ta Kichwa, akiararia ntura ya Muramba akagita arairite utethio bwa into bia kwimba nyomba bwi mwekuru ntigwa kuuma nteere ino. Na arombete MCA uriku kagitani gaka nwe Ken Naibae bubu. Ya mheshimiwa ikwaua mpara itangaso injanga ndene ya Kianjai ward, lakini nkuua kinya mpara ya tangaso injanga, batu tutiumba utetheka. Inkuromba mheshimiwa akaririte iti thaa ii, mheshimiwa Ken aciumie kwinja ithima, nontu rui rwi kiri county government, antu ba Kianjai ni antu barita ngui, nikenda baenjerwa ndui bombe kurima, bombe gwitethia bongwa. Ndariungite ikundine kii kia ekuru ba ntiwa ndene ntura ya Muramba, na ndethira mama umwe wa ntiwa yawe Lucy wa Frederick, na ita ria mbere ya mathina yawe, nani o ta uria ndamupromisire kiri ekuru ba ikundi, ka ndeya kuujuria untu buu, ni bontu ndeya na mabati na mubundi na micumari, nikenda ntiwa ikaimbirwa. Aba baingi ibomburia ikiama giku nkarungama nakio. Uni kiama kiria ikeya gisapota ngavana Munya, nikio nkaethira ndi nyuma yakio, nontu imbonete nwe ngavana ejire andeliver ndene ya Meru County, no abwithitie mantu amanene jarabwithirie. Na ara kagitani waku bamwe ba akari ba kuuma wondi ino ya Kianjai, bakua batigwiritue kuumania na MCA wa ntere ino tuika atiri ubici guntu guku na bakenda kumwona batigi kubamwona. Uri baria nkwenda kwira antu ba Kianjai ward, mutongoria nathurawe na mathithio yawe. Na ibo nkwenda kwongera nkiuga mutongoria athithua mathithio yawe. Nontu ukia kwairia kuuma twi kuthura mutongoria twinwe thaai uke na ithai. Na ichithire, intu kia number one, Ken turi umuthura ati ofisi. Batu antu ba Kianjai ward ati ofisi, ofisi ekie ithaira i ngarine. Kinya ukenda kuuria MCA wetu utimwona. Na aria kiri rutere rwake mwekuru uyu ntiwonete utethio kuuma kiri musiatha Kichwa, ataithite nkena ciake na kakinya aturi bakionania kugwirwa kuumania na utethio bubu. Ngucokeria David nkatho nontu bwa yara ambirire ntuku iria eejire kiri ekuru ba ntigwa, ndiumwira mathina yakwa, na ambikirue, na ambira, "Lucy, ngakuyuriria mathina jau winayo." Na uni nkumucokeria kinya nkatho nontu bwa yara auire, na Mwathani amutethia ambuyuriria. Ukwona kinya entethagia na atitine thaai, akeya ukumetine na atethia inya community. Baatwi tukuwirua mono, uuni ui mwanokwa, ndakira nkimwira, Lucy, ukeya kureka withirwe imbura ukiurairwa oome, nkamwira, ura karatasi ga thiringi 300, wiwikire nako, endi tumutongeria wetu, nontu akubwithia kiama kia ngwiria, endi katugwiritue, indi bindi wetu, ka tumwikire lui, ibukwona u kuma ndene, baatwi tukoona jameja. Kiripotera nthoo cia Weru kuuma ntura ya Muramba, wondi ya Kianjai, gicigo bunge ya Tigania West, mbitagwa John Nthiga. Wea Nthiga, gatwone kanya ka mbere ga kunoka twicokera, ni rwono rwethithira kiaura kamanda wa borisi Igembe North atongeretie kuutha mbeca cia utethia mwana wita cukuru. Thongomia ceiling eku na gypsum studs na channels kuma kwa Rhino Mabati, ithondeki na utaaramu bwa kinandi bwa robotic AI, na no wigurire cio na marii ja wholesale ja ciringi 120 aki. Turiungire factory yetu ya Meru aja Kithoka, kana Kitengela, kana Kirogwea. Turingire thimu kana utume WhatsApp kiri 0729 628 199. Rhino Gypsum Studs and Channels. Bei nafuu, bidhaa za kudumu. Yetu Sacco nutu tutongeretie o kairi kiri wejani bwa dividends mwaka juju, aria twejane na kiwango kia mung'ana jwa 19% na member deposit nayo iri 13%. Tonya Yetu Sacco narua, ugure shares na wikage muthithu jwaku kenda wonaga maketha uria kubatere. Niuntu bwa nteto nkuruki, araniria natu ukurukira 0724 114 444 kana uriungire rwangi rwetu ruria ruri akui nagwe. Yetu Sacco, your success, our pride. Ungetaka kuwa na kumbukumbu za kusisimua na umpendaye this Valentine? Karibu Kisimani Eco Resort and Spa. Tunapatikana katika barabara ya Meru kuelekea Isiolo, karibu na Maili Saba, takriban kilomita 11 kabla ya kufika mji wa Isiolo. Kisimani Eco Resort and Spa ni kitovu cha mapenzi na maskani ya kifahari. Jinyakulie nafasi hii na ofa ya kipekee iliyosheheni vyakula na mapochopocho yenye ladha tamu na chakula cha jioni kwenye mwangaza wa mishumaa. Kisimani Eco Resort and Spa ni mahali kila wakati imeandaliwa watu wawili, malazi ya kifahari na kumbukumbu za kudumu milele. Kwa maelezo zaidi, piga simu 0742 205 295 au 0733 570 530, ama ututembelee tovuti yetu www.kisimaniresort.com. Uga munene. Ni njega munene. Yes, kando ugenyenya mbige ndo baya. Karibu kiti. Otera nini? Yes, sir. Ukumenyithia ati ugwitirwa ngathi o na ndiji. Yeah! Mbie kwende. Baro maya baya choke. Onde. Chivo. Ndienda burugwe nkima ya Lea Premium na chapati ciina muro ikumiruka ciongwa cia mutu jwa Lea wheat flour. Menyera na kuria nja yaku na njira iria yagirite buru na mutu jwa nkima jwa Lea Premium Fortified Sifted Maize Meal, na jwa nkano jwa Lea Premium All Purpose Fortified Wheat Flour, na juronekana na maguri jamega buru. Na ni tamu. Tuga kaburera na. New Palea Millers, nurturing the world. Ngani Lea Premium. Kiwanda cha Duralong Mabati. Tuko na bidhaa mbalimbali kama vile Duralong Versatile, Duralong Roman Tile, Duralong California Tile, Duralong Texas Tile, Duralong Home Tile na Duralong Box Profile. Vyote vinapatikana kwa rangi tofauti na kwa bei nafuu kabisa. Pia tuna vifaa vya kuunda paa la nyumba, yani roofing, kama vile roll tops, ridges na misumari. Kwa maelezo zaidi, piga simu kwa nambari 0710 120 590 au 0110 581 292. Fanya oda yako leo, ufurahie ofa kubwa na ya kipekee ukinunua bidhaa zetu. Mabati ya Duralong ni imara na hudumu hata katika hali mbaya ya hewa. Tuna huduma ya usafirishaji wa haraka na wa kuaminika kote nchini. Masharti na vigezo kutumika. Duralong Mabati, your ultimate roofing partner. Good evening and welcome to the greatest show on earth. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Ooh, wase! Iko on! Kila game ina matter! Reconnect now. Dial *423#. Kiki, kabeja na kamutu aki? Ii, kenda nje kwitherema nekara i nice. Siri ni mutu jwa Nice Extra Premium. Butindija nginya na kamucere? Inya ju twina ju jwa mbicuri kuuma Nice Rice Millers Mwea. Muguri, wakinya ndukene, itia mutu jwa Nice Extra Premium. Nkima ya mutu jwa Nice Extra Premium ijana mpwi, ina mucamo jumuthongi, na ni kwejaga ugwe na njeku nutrients. Nacio chabati cia Nice Extra ngano, itiuma inya ciarara, ni imboro na imurio mutheri. Mutu ti jungi, ni Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Watwika wina kiuria, yendekithia kana nukwenda gwikira order eku, ringa thimu namba 0729 661 667 kana 0755 200 197. Ji Nice na Nice Extra Premium. Elimu ni urithi mkubwa zaidi kwa kila mtoto. Ndiyo maana mbunge wa Kiharu, Ndindi Nyoro, alianzisha mpango wa Kiharu Masomo Bora. Ndiyo kila mwanafunzi wa day school apate nafasi ya kusoma elimu bora kwa gharama nafuu. Shilingi 500 tu kwa muhula. 500 shillings. Pamoja na chakula cha mchana kila siku. Na pia unawekeza katika madarasa, maabara na vitabu vya masomo. Tujenge msingi bora na elimu. Kiharu, masomo bora na Ndindi Nyoro. DIG Gilbert Masengeli nethirite kinya nteere cia Igembe North kururia waki bwa kambi ya polisi kenda kwerithia ukaria ndene ya nteere iu. Bakiaria atongeria ni bethirite bakiuria atongeria ba siasa bareke gukumia siasa kiri mantu yaigie ukaria. Utajiri utaongezeka. Kwa hivyo nasema ni asante sana. Kiri ndiunga ya munini wa Inspector General wa borisi ba AP, Toe Gilbert Masengeli, nteere cia ari Kithathia na ara kambi ya gutirinira maabitha ba ngapu iri, no arombete thirikari ya kaunti mono nkuruki ithi na mbere na kwongera munda umugano. Leo DIG anataka kulaunch hapa na kituo kikubwa cha mafunzo maalum ya polisi. Sasa kama hapa kuna kituo maalum, wale wanapita hapa na ng'ombe watapita nao hapa? Hao unajua si kama wengine ambao hata ikipita hawaongei. Hao ukipita wanalamba wewe. This land that we will now call our tactical field training camp. Naomba watongoze hawa wananchi, kama wanaweza ona ni vema katika roho zao, watuongeze kidogo, kwa sababu hawa vijana tukiwaleta hapa, itabidi wakimbie kimbie kidogo sehemu, na pia range kidogo, naona milima milima zipo, tuone wapi tunaweza kutengeneza range kwa ajili ya hayo mazoezi pia. RDU, tutafikiri ama tutaona ni vyema tutailete pia karibu na hii chuo, ili wanapoendelea kusoma, hao wanaendelea kusaidia sisi kutulinda pia, si ndio? Sisi na wananchi wa hapa tutatoa hiyo shamba ingine. Hata ukitaka kuhamisha zile kosi zote ziko Nairobi, ulete hapa. Tuko na shamba kubwa TIG. Tunaomba tu kama wakaaji wa Igembe, na najua hiyo ni kitu Mutuma anajua, mtoto ametoka hapa, ni kitu inaweza fanyika, na tuna mashamba ya kutosha. Nasema, hakuna mwananchi wa national government na wa county government. Sisi wote tunashirikiana ndio tuimarishe security ya watu wetu. Gavana wetu amekuwa mstari wa mbele. Amekuwa mstari wa mbele kwa mambo ya security. Mimi niko hapa na gavana, pia tupea watu mbwau, lakini sababu docket yako ndio ya Kenya na ndio kubwa, we tupee damu. Na ukitupatia damu hapa, tutaweza hata kulima mashamba karibu. Na mono nkuruki, bakiariria mantu megie operation iria irarikirie na utumirirwe ati ikanjiria ni minista wa mantu megie ukaria bwa ndeni Doctor Kipchumba Murkomen. Sasa mtu ambaye anaamuka na kusema kwamba sasa ati operation inakuja wakati ng'ombe imeisha. Ng'ombe ndiyo ile imeenda, imeenda. Ile iko tusichunge. Sasa hiyo si ni fitina? Mwingine anasema, "Oh, ati wewe umeitisha operation, sasa Wameru wanakuja kupigwa." Nani amesema namna hiyo? Kwani Wameru wanaibaga ng'ombe? Si wale wanaiba ng'ombe wanajulikana? Wale wanakuja hapa, we are victims. Kwa hivyo mimi sitaki mtu kueneza uvumi na fitina. Wale watu wanalamba sisi, kusumbua sisi, ndio wananyoroshwa, ndio wakinyoroshwa huko wasikuje wapi? This is a security operation. Mnanielewa? Na security operation hatuwezi kuja tena kuingiza siasa na fitina na vitu vingine ambayo ina mwelekeo. Wacha sisi tufanye kazi yetu. Hiyo operation imeelezwa vizuri na our able county commissioner. Sitaki kurudia yale amesema. Sio ya kuingia kuchapa watu wa Igembe. Ni kustawisha ndio watu wa eneo hili wapate nini? Amani. Operation tumeanzia upande ile ya Doldol, hiyo Kipsing yote, Sieku, ukija hii sehemu ya Mkokodo, tutahakikisha tumefakia hiyo area na imebaki salama. Tukiwatoa kule, tutataka warudi huku tena, wakae, wabadilike, wakuwe watu wazuri, waishi na wananchi mzuri, si ndio? Hata hii magari, wakati mnagawa mafuta, na tulikueleza, yule mtu ako hapa asipatiwe mafuta kama mtu yule ako katikati pahali pa majani chai ama pahali pa kahawa. Kwa hivyo ukienda upatie OCS ama OCPD hapa mafuta ile unapatia OCPD Kiambu, there is no relationship. Lazima kitu ingawe kulingana na need. Kwa hivyo it's good you evaluate that one. Eneo ambalo ni operation zone kama hii, OCS, OCPD, DCC wapate mgao wa mafuta and other accompanying components according to the social need and economic needs of that particular area. Kuma Igembe North, Peter Nicholas Chabari. Rais Ruto na munini wawe Profesa Kindiki ni bakinyite nteere cia Mbua kiri kururia kigina kia Nyota kiri nthuki mbithi. Ni baringirite murandi uu ndebe bakiuga ni uguni na utethio bunene kiri mwingi na muno kiri nthuki mbithi. O riu, Rais Ruto nairingirite ndebe ni uriti ngui bwawe akiuga kinya akari ba Mbua batitiwa ome ringi kiri thirikari yawe. Nelly Kithinji na riboti ii. Thirikari ntuku ya narua nikinyite rutere rwa pwani na mururumo jumunene. Ni aria nyuma ya kurekeria kigina kia Nyota, nthandi cia siasa ni ikujirirwe na njira inene. Mimi nilikubaliana na kiongozi wa ODM Raila Amolo Odinga, nikamwambia tuwache, na tulikubaliana na yeye ya kwamba tumalize siasa ya ubaguzi, Tumalize siasa ya ukabila, tumalize siasa ya chuki. Kilifi oye! Ni leo si leo, ni leo si leo. Rais Ruto amefika, hajafika? Atongeria mwanya kuuma ruteere ruru kwonania kugwata mbaru thirikari ya Rais William Ruto na kuuga ati ni bagwatirite mulengo jwa two term. Wana Kilifi oye! Nataka nimwambie Mheshimiwa Rais Ruto, jimbo la Pwani zima tumeamua kama ni noma noma, kama ni mbaya mbaya. Miaka ni mingapi? Tamu ni ngapi? Tamu ni ngapi? Hebu nionyesheni tamu namna hii. Nilikwambia kwamba mwaka ujao utakuwa na mpinzani, lakini hutakuwa na upinzani. Tumesema sisi tuko na nani? Tuko na nani? Na wale wafidhuli wengine tuwaambieje? Nawe Rais William Ruto akionania kuringira ndebe kithomo, amwe na munini wawe Profesa Kithure Kindiki, kumutetheria kurekeria mawira ne nkutho jario waki bwa thoko ya Malindi. Tumesema kama serikali ya kwamba watoto wetu wote wasome. Na nimesema hivi, watoto wasome bila ya kuitishwa mambo ya school fees. Serikali yako ni serikali ya kuhakikisha wakati Kenya inaenda mbele, hata sehemu ya pwani inakuwa katikati ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Vile tunaendelea kujenga masoko, tunajenga mpaka pwani hapa. Vile tunaendelea kujenga barabara, hata pwani. Kanyene ka Weru TV, mbita Nelly wa Kithinchi. Fire si fire. Kamanda wa borisi Igembe North Sub-County, Jared Marando, hamwe na nkiama yawe ya ukaria nibethirite bakia amwe kenda kuutha mbeca cia wikia mwana umwe wa kuuma nteere iu cukuru. Muritu uyu, uria nende urare kuremwa ni wita cukuru kumania na thina ya wacia mbeca, nende nonanitie gikeno kiawe nyuma ya wikwa cukuru. Nicholas Chabari na riboti ii. Sisi pia tumefurahia as a sub-county security committee. Nyuma yao kugwatanira na kuujuria bumwe bwa buria bethiritwe bakiira antu ibathi na mbere na kuthingatiria gutigira aana a bonthe mono baa baruthite grade 9 ibakuthungira grade 10, na ara indi barikitie na uchanga na kureta akaana kamwe cukuru ya Mlili nikenda kathi na mbere na kuthoma. Mama yake ako hospitali saa hizi vile tunapoongea, na amekaa karibu wiki 2 kule. So mimi na timu yangu tukaketi chini, tukaweka vichwa pamoja, tukaona kwamba ile pesa inahitajika ni slightly above 20,000. Tukaweza kuchanga, na vile mnaona siku ya leo tumefanikiwa, tukaweza ku raise hiyo amount yote. Fees tumelipa, uniform amelipiwa. Baikujagira ati murito uju akathi na mbere na kuthoma mwanka athirie cukuru, bariuga bena mitaratara iria barikitie na gwikira, no amwe nogu baikujagira kinya cukuru ino itikwikwona aritwa bonthe baria babatiri kwithirwa bakuthungira cukuru ino ba grade 10 ta cukuru iria ingi mwanya a mwanya. Tutawasiliana hata na ofisi ya mheshimiwa mbunge ambaye amekuwa na msaada mkubwa pia kwa shule za sehemu hii. Mimi ni mgeni, lakini vile nimeambiwa, anasaidia wanafunzi wengi kupitia kwa bursaries. Kwa hivyo, yeye, mwanafunzi huyu atakuwa mmoja wa wale ambao watakuwa wameingizwa katika ile hazina yake ya kusaidia ili aweze kuendelea kimasomo. Wangeweza kutusaidia hii wakati, sababu unajua mwanafunzi ni mgeni, hajaweza kuingia kwa ile system ya kupata ile pesa ya CDF. Lakini vile tunapoendelea, CDF wametupromise kwamba in future, as from second term, tutakuwa tumehand over kwao. Na sisi tunapo hand over kwao, si eti tumejitoa kabisa, tuko pamoja na you'll be monitoring. Shule yangu mpaka sasa, kama shule zingine katika jamhuri yetu, zina shida ya kufikia kiwango cha wanafunzi ambao ilikuwa inadhania ama imewekewa. Kama kwetu hapa sasa, tulikuwa tunatarajia tutapata wanafunzi 450, ndiko kiwango ambacho tumewekewa na Wizara ya Elimu, lakini kufikia sasa, yeye atakuwa mwanafunzi wa 340. Mambo ya transition kwa secondary school, tuko na wanafunzi wengi ambao waliperform vizuri na hawana uwezo wa kujimudu kwenda kuendelea na masomo yao. Wakati tunafanya kazi kama hii, hatufanyi kutafuta sifa ama that popularity. What we want ni ile mambo ya kuhakikisha kwamba tunasaidia mahali tunaweza. Ile ningesema, ningependa kuambia watu wengine, area managers wenzangu, Tusione mtoto ako kule tunyamaze, tusione shida iko kule tunyamaze. Msiwache watoto kama huyu, alikuwa na marks mzuri, apotelee huko. Tulilie serikali na itatusikiza. Kuma Igembe North, Peter Nicholas Chabari. Abisa munene wa rwangi rwa TVETs Kenya, Daktari Esther Moria, nariritie mantu mwanya yegii cukuru ciote ndene ya Kenya. Moria nakanite nteto iria ciutambua ati aritwa baria baukumite ndene ya cukuru ii ni banii nontu bwa kwongerwa kobisi. Akiaria kaita karia ucemanitie na arungamiri ba cukuru ciote, Moria augite bisi iria ikuriwa ni iria itikaniritwe nio, akiuga aritwa kinya no barombe mbeca cia HELB kenda kwithira bakiria bisi. Anthony Kathenya aina nteto nkuruki. Mathaa mataretwe nyuma ikundi bia arimu ba cukuru cia TVETs kwiumiria na kwerithia wagagu bwao ni kwongereka kwa mung'ana arutwa ba TVETs baria bakwebera mathomo ni kurema kuria bisi. Mwandiki munene kiri ministry ya kithomo ndi ya mathomo ma TVETs Esther Moria Thara riu ni eumiritie na gutejaniria miario ati untu bubu bumanitie na mubango mujera wa mathomo ma TVETs uria giutati no au kabere arutwa ba TVETs thaini baririrwe kuthoma kwa mieri 3, mieri iria bakwirigirwa kugwata ume bwiganu kubatetheria gucaria ngugi. Mubango uria murutwa akwirigirwa kuria 35,000. One of the concerns that we have had is about dropout from the TVET institutions. And we would like to say that this is normal with the space, with training, because if we are talking about the fee that is payable by TVET students, there is the household space, there is a household part of it. We want to make it very clear this morning that it was capped at 35,000 for all the students, whatever course they are taking. Kuringana na PS Moria, thina ya arutwa kwebera cukuru yaumba kwithirwa imanitie na mathina maria aciari bagwitukira ta mpara, amwe noguo ariuga arutwa ni bethiritwe bakiuria kujukia utethio nkurani ta HELB, kenda kubatetheria gwitithia na mbere mathomo mao. What would happen is that probably, especially now that there is a lot of kiangazi in Kenya currently, there could be a bit of a problem with parents and students therefore being able to meet that part of the payment. Mwandiki uju munene kiri ministry ya kithomo ndi ya TVETs akiongagira kuuga mubango uju mujerwa mieri 3 urithie imwe kwa imwe na CBE, untu buria bwithiritwe buri wendi bwa Rais William Ruto. By the time that young person is out of training in 3 months, they have employable skills. TVET reforms have been here with us since 2018, when the current president was the deputy president. And I want to state that he himself is very TVETized. He is the first TVET champion in this country. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya. Mubunge wa mwekuru kaunti ya Tharaka Nithi Susan Mwindu Rwari nakinyite ntere cia Maara na aria aene tauro cia utheru kiri aritwa ndene ya masukuru mwanya. Mwindu uria ukumereria mata itikia ungavana ndene ya kaunti iu, augite kinya makarika ya ana banini kugia uu bari ndene ya masukuru ni yongelekete, itariria mantu ya yethira yakiumbuka kaita ka kubwithia bierio bia kinthiuru. Martin Mugambi aina riboti. Magiri na magiri ma twana twa twari turia tutiraga na nkinya guta cukuru nontu bwa kwagia tauro cia utheru gutira kairi ndi nyuma ya gutetheka. Mubunge wa mwekuru kaunti ya Tharaka Nithi aruguritie makumbi na makumbi ma tauro cia utheru iria ikanyagua kiri macukuru ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi ngima. Ino sanitary pads iria ciayanitwe kiri sub county directors of education ino sub counties cia Tharaka Nithi, Tharaka Nithi county yonthe, na sanitary pads ino tunenkere tugura twitigirwe twinthe gukurukira president na gukurukira ministry ya gender and social protection, yatwitigirie na yatwaa rutha women reps, twigue tukigura sanitary pads na tukanenkera twana twa primary schools. Mwindu ari mbari cia Kiega Nguru gicigo mbunge kia Maara akiruguria mutaratara uyu, ariuga tauru ino ikaiga twana tutu twa twari macukuru na nkinya gutigira kithomo gigukira. Njukitie itagaria riri, njukitie itagaria ndi mama county, gucwira twana twa twari sanitary pads, kia mbere ma nontu bwa kubaiga cukuru, wa bura nkumba, meri inu bagasapotangwa kira mwaka, kira mwaka twabangire ya kwamba every mwaka nkaguragira aana bakwa ba primary school sanitary pads. Na sanitary pads ino, icitimaa mwana rimwe akara cukuru. Sanitary pads ino, icio cinenkagira mwana dignity. Nontu ri kaana gakamewa na ntuku ciake ciakinya, mwana rimwe ta ria igita ria tene tigu twachumbukaa mono. Wamenya mantu maku makari ukinya, ntuku ciaku nikari gukinya, ukagea na wasiwasi imbi. Mwindu noroterete mantu megie nda cia tene cia twana twa twari kiri gicigo mbunge kia Mara, akiugaga akarithania na antu bonthe bara baumba kwithirwa bakiringithanua na nda ino cia twana twa twari cia tene. ECD centers ici cibatiri kuba ciina kintu kia mbere, kaana no karuthata, kaana kaumbitwe gi kaana ga ku-engage na micetho. Mwekuru wonthe Murungu anamutethia mutharima agia na mimba, na iji mwana ambagiria gucetha wari nda, agakiki, akagera maguru, agatunga na kiongo, nontu mwana ombitwe muntu akwenda gucetha. Tafadhali, gintu kia mbere, kenda na baba twina bo age munthi ba perform bwega, turi mizani bakuruke KPSEA, bakuruke KJSEA, bakuruke KCSE, bakuruke kinya university. Lakini twinthe mnthe tumea kwamba mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Akiongera ariuga kithomo gicigo mbunge kia Mara no aka kithiite na mbere kurimangiria, akiringithagia bunene macukuru maingi mara matari na iraci bia junior bura makugwa na cukuru nyingi kuumania na kuingwa. Mara tutithiite bwega mantuni ma kithomo. Tugacoba mono mono cukuru mbingi ga ikwingwa. Na ndauga Mara, ntikuuga Mara sub county, ndugira Mara constituency yonthe, Mara na Muthambi, lakini nkiugira kinya Mara na baba bangi baraithirie. Gintu kia mbere, itukuromba Ministry of Education nahakikishe ya kwamba kila primary school in Mara, Tharaka Nithi County and the entire country, gwatuika cukuru itigwa ina junior secondary school, JSS school, cukuru iria nikaingwa, tondu ni Karigi ni ikingwa, cukuru imwe nuku cikaribu kwingwa, na institutions iria twinacio nturani, bukuthi bukona iria cukuru ikwenda gukura, iria mbirie primary, ikanenkerwa day school, ikanenkerwa secondary school, ikathi u mwanka igatuika university. Ripotera ndeto cia Weru kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi. Uboya Martin, au no tukinye muthia wa nteto cia Weru thaa imwe, gucokeria nkatho nontu bwa kuthubatanirite na batwi tugwatanire kiri mubango jwa Arua Siasa, indi kiuma aruka, gutiina uria gukari kiri mubango ya Nyontoka, juroreterwe ni Mwenda H the Pilot kiri kameme ka Weru FM. Indi safi kabisa, thaa 11 muthikiria, ikirukite ndaika 18. Karibu sana kiubango Nyontoka Drive, na tugucokera na siasa muthikiria, ari Aramisi iria twaragiria mantu na siasa, na muno muno hashtag youth and politics, vijana, mbeu mbithi na siasa. Na muthikiria, ntuku ya umuthi ndina nchamba, nthaka yetu kuma a Mutindo Kangangi. Yes, ndina nthaka iria igwitwa Douglas Kaberia Kuuma. Kuuma kana Kuuma? Kuuma. Yes. Kimiru giatwaira kia mono, kenda ukwira njuno inyingi. For I speak. Yes. Uu ti bumbi kiumbira inya uwe thaa ii mwana uria ukume awe na mwana. Agaikia mutine urwara. Uwe nawe uri nthi itina ria muti, kethira ona kuraya kiri iwe. We no one kuraya kweri? Ni etha mwana mbate kwona kuraya nkuruki ya mwana. Uwe ndi kuria ngwitie ti, urwara kachumbili. Uri mwana? Ii. Ntiona kuraya ni ndi nthi muti. Uri itina ria muti wona? So, nandi baatu twi young generation, itukwona mantu jamaingi, ki bara akuru era batikwona. That way, ibio nkwenda kwira inya ba youth wenzangu. Kwina gintu tukwairua kea, atongoria ba Meru, bara ukwona bena chiu, boete tai, na baitangaricia black, baitindira utwira Kithure Kindiki, ikana getu. Kimi muri a vijana, vijana kana we uri kijana, young, miaka 30, ukwona ni kwagirire kuromba giti kia Meru Municipality? Uni thina iria mbonete municipality twina thina inyingi muno. Ndio. Gintu kia mbere, yontu ruuji Kathita. Kathita ekundirwe naria iguru. Thaai muntu arita waka intake ekie, iti utegwa level iria akayukia. Uria aka intake ukaenja nthi, wekira intake eku nthi. Kwatuika we ruuji pipe iria next ikienda kunyua, kana intake iria next ikienda kunyua. I lazima ruuji ruria rwa kiruujure, ruu overflow ite, nio igeta ki muntu wi next. Ni uriromba giti na tigiti ya kiama kiriku? Uni iti, actually I talk with Munya. Ndio. Indariria Munya, ndamurigetha no mbitikiriria KPNU.